Seorang yang suka maccuculi makkunrai, napappesaunya majamanna, ko tappa nitai sallaona, ko tappa nitai sahabatnya, tergeletak tak berdaya, tak mampu lagi mulut ini berbicara, tak mampu lagi tangan ini bergerak, tak mampu lagi kaki ini berjalan. Kafa bil mauti wa'idha, mabadaini amatengeng mancaji pangajama puri seseta. Iya. Kennengnge waramparang yang setiap hari ini kita tumpuk, Pak. Itaro, ifarakai, madeceng taro-tarona, wedding passalama'ki ri lino akhera'na ko Allah Ta'ala. Makkukkue de'na gaga tau mate, Pak. Orang yang terkaya sekalipun, mega waramparanna Nabi Sulaiman alaihissalam. Dicontohkan oleh para nabi-nabi Allah, wafat dia, Pak. Siruntuk.